Babyumvise yaho urugo rutagira umugabo ntagitara ubwenge, urugo rutagira umugabo ntagitara ubwengera yambewe. Hanyuma rero mutama, Yego. Ako karamaze. Aho. Nanjye nagomba ncira akagani bano bana. Yego. N'ibitito. Nabo bazogacira abandi. Yego. Yego. Muratega amatwi. Mwumviriza. Harabaye umugabo yapfakaye azanye uwundi mugore, amusaba umutwe w'umwana wiwe. Babaye batandatu baza bamusaba uwo mutwe. Wa mugabo nawe ati: "Yamara rero jewe ko vyagenze gutyo, ngomba ndaguhe umutwe w'umwana wawe." Arawuca, arawumuha. Wa mugore yaciye yomokera. Ashobora kujyana. Yagiye Yaciye awutwaye. yomoka. Yagiye awutwaye. Ati: "Jewe ko arinze yikora mu nda," ati, "na jewe ntazondeka." Cyo mwishyura umuti, si twe twahera. Agira umugabo ntagitara ubwengera, ntagitara ubwengera hombewe. Mwebwe abo kwa Matega, mwebwe abo kwa Mboneko, mwebwe abo kwa Bigumaguma, mwebwe abo kwa Bigumaguma, ejo muze ku kazi, muze ku kazi, muze ku kazi. Utazoza azoryamira umunani, ariko ahari umukuza ntihazova umukozi, ahari ntango n'urutara niho nzoteramira. Muze, muze ku kazi, muze mwibangikanije n'amagi n'amasoro. Utazobizana we azoryamira umunani, ndabibabwiye. Mwendene, ntimugire ngo ndababesha. Sinigaho, sinigaburira, muvyumve. Mwavyumvise? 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 Ariko hari umukozi ntihazova umukozi. Reka kwigurisarangaza, twavyumvise ejo tuzoza. Mwavyumvise? Twavyumvise, ejo tuzoza. Mboneho n'akayeho gutuma ejo mutonde, mutonde, mutondanye n'amagi n'amasoro. Umuntu azoza atabizanye azoryamira umunani nawe nyene. Twaruhiye ubusa. Oya, nukuri. Mwubashe, hagarara. Ni twebwe abahigi bumwana. Ntimutuzi. Ko ari mwebwe ntaco, mugabo ntimurengane hajya. Yego basha, hajya rero. Turarushe naho tubisizeye. Ntimurengane aho. Oya. Ah, le Burundi, vraiment. Vraiment, C'est un c'est bon. Bon pays, vraiment. Ouais, le climat très beau. C'est très bien. C'est bon. Ndababwira agakuru k'Imuramvya, hari ibigabiri Muramvya, hari ibigabiri kivyeyi mu rubumba rwa Nkondi Ikiganda, niho abami bimikigwa. Mbega musogoro, Za? Iyi suka mwayigize gute? Hamwe mu mabuye, nawe ntuzi ukuntu hameze. Ihera, eh. Yego, aho ni hamwe mu mabuye. None nk'iyi ndaza kuyitemesha ubwatsi bwo gusakara ya mavana. None ntiwoyikarisha? Nta mabuye ariho yo gukarisha, karisha n'uwundi. Yampaye ntawe. Erega nariko ndidoga. Eh. Kiragoye we, kiragoye. Kiragoye. Mbe rusakaye nkanya kuje gutema. Uracyari ngaho? Nibiki? Ye? Nibiki? Reka ari kibara riraguye, bika ayo masuka. Nibiki? Bika ayo masuka, muhungu. Zana wa muheto na ya myambi. None mpungira he? Tugende. Ucahe? Igihugu cateye. Mpungira? Igihugu cateye. Eh. Yampaye nka sentama. None mpungira Isuka he? bika. Jewe? None myereka iyo mpungira, none muheto. Wewe guma ngaha, basi tugiye kubazibirira hariya. Ye. Eh. Nyaruka, nyaruka, igihugu catewe. Sha. Ye. Nguma ngaha? Ya. Nyerekana. Wewe guma ngaha, tugiye kuzibira hariya ntibashikino. Eh, je ndafise ingorane, je mfise imyambi ibiri gusa none. Wabwa ari ihambaye imyambi iruzi. None gahemu. None ngo tugo. Wa mugogo. Uragumye umutima. Ewe. Umuganwa ni wavuze ngo tunyaruke ngo kandi tugende turavuza inzamba kugira ngo abandi bashwa baduke. Hoge tubajeko iyo miseta. Nyaruka ubwo nyaruka. Singuma ngahajenyere. Guma ngaho. Ngira ngende abandi bari. Yawe kirago. Ngabo murafate abo hirya mutangire ngabo. Tu vois quelqu'un? Non? Kumutima uri kurasimbaga mana y'i Burundi. Ubwo umutama wanje azoshenguruka amahoro azogaruka sa ko wivuganaga mawe natwaniki yego uriko urivugana yego ndiko ndivugana mahoro ya bwakeye ga mwana bwakeye mahoro bwakeye yego natwanikiye yego natwanikiye ururuka ukamuramukaye na mawe yego me mawe hagarara nawe urumbukanye ukungana uko ukaguma ugorana bwakeye ga mwana w'umwana bwakeye se wiwe arakomeye yego me hema hanyuma se wawe rero nakubariye ko yagiye ku rugamba niyari ntinumva umutima ubw'umusimba ntisinzi ko azogaruka mwananje hema nisimbizo nguyu nabuze n'utuvuta two kuyisiga ruragumye n'ukuri je nibaza no kumuka bakoza kandi isimbizo ni shasha yego ni shasha n'ukuri. Mubanguke bwame kurabo we babasabaraje mwabe muze muraba banyu ba baganutse. Yamwe abakwagasogo abakwani bagagaza abasha abakwamate gashogomaga buhoro cyane buhoro baje kukirimba abasha abasha. Mwebwe sabwe kararembye yego basha aho bandagiye bara naho bashitse ahantu bangemekereye ho bara bari bakubwiye ngo iki ahantu ngo bacura amacumu n'inkota yego hanyene none ntubona ko washitse ewe sa none kabwa ndi nasha dusigaye turabahinga mu Burundi navyo waruzi none ibi bavyita ngo iki uyu ni umuvuba hanyuma bijya navyo iki iri ni wegicurira ico naco ufise mu iki iyi ni nyundo none kandi ubwawe ndibasha mu Burundi dusigaye tuzi ubwenge kwezi twateye ntavyo waruzi none ubwo ibintu mfise murabifise ibintu narondera muba mubifise washaka ibiki washaka icumu basha rimwe nashaka nk'amacumu nka cumi amacumu 10 ngo yakoresha uri umwe mfise abagenzi ndafise abagenzi rega biragoye amacumu yo kwivuna umwasi amacumu ariho uhura n'umwasi aho nshitse hose nkaca nivuna None wari kwishira ridakari none watanye ingebe ibyo gusa basha urabona rero ndakubwiye ntaco ndabona vyogutevye. Nshaka amacumu 10. Amacumu 10. Aho. Ndabona ko umaze gukwikira rimwe. Yego. Ayandi nzogaruka kuyatora kazima ndahabonye. Inge mugiye. Harimwo uburo. Ehe. Harimwo uburo. Yego. Ngashaka n'inkota. Inkota zindi 10. Inkota 10. Muginge mu ntikwiye. Harimo amashaka. Yego, muginge mu ntikwiye. Ibyo bintu ni biki? Oya. Erega biragoye, butare burazimbye. None nogaruka ryari kuyatora? Erega birakeneye. Birakeneye, ndakubwire rero. Uzoze hirya yejo. Urumva? Abikare abo ku kirimba. Hagarara. Ewe, ese hagarara. We je umukandizo ngaha ndumwishikiye. Ingabo z'igihugu zimeze neza. Noneho mu gihugu tworema. Tworema bo. Ibyo mwami yantumye kazima ndabirose. Ndabonye ko urugamba tugiye kurutsinda. Wegena ntacu. Abikare abo ku kirimba. Abikare abo ku kirimba. Abikare abo ku kirimba. Mutekane byose birakwiye bihagaze neza. Wambie walete kuku. Umuzungu avuze ati uwazanye inkoko wese nashaha abandi badufitse. Mwumvise? Abazanye inkoko mwese mushere ngaho. Walete na mayai mengi. Arongeye umuzungu avuga ati muzane n'amagi menshi. Mama irikirimba. Ekaye. Mama irikirimba. Eka twebwe ibintu twemerewe kubijya mwananje. Naho ubona dutunze zijya nkoko. Twe ntituvyemerewe n'ivy'abazungu. Ntacuranye irikirimba. We ntiwumva. Mwakubiye kuzana ngayo. Wamwe genda hajya. Amagi ni mubanguki. Na mafuta ya ngombe. Ati nabazanye amavuta ariyo masoro bazanye bose bashene ngaha. Anya masoro amavuta y'inka nabanguke na wene. Narengutse. Abo bazanye rero amagi mwazanye amagi make. Muryamira 8. Shikoti. Bati ndyama. Niko muzungu avuze. Bwaje nazanye inkoko. Naje nazanye inkoko. Zibiri. Ryamira 8. Bakubwiye abazanye amagi. Nakazi kabo. Urabona? Umuntu ababwiye kujya mu banguke ntimubijyane ingoga. C'est tout. Allez, vyuka wicare. Nimuve hasi. Murakoze. Hanyuma rero umuntu ababwiye kuzana ibintu muteza kuzana ibikwiye. Oya mu. Oya. Umuzo waba bazungu. Batuziye nabi wabo. Ngo jama bampora ubusa. Ngo 8. Inkoko sizo bampaye. Inka sizo bampaye. Ngo hatabonetse amagi, hatabonetse amasoro. None ibi 8 njamiye. Oyo. Oya mu. Jewe. Umuzo waba bazungu. Unziye nabi. Ibimoko 8 njamiye ngo zana amagi zana amasoro zana amata zana iki nanje nta nivyo nitungiye none bagomba nje kuvyiba ntawo vyemera nuko nje kugaburira abana b'abazungu gwanje banamvye jewe narumvise ngo umuntu ashitse imanamba ngo ababakize jewe nzokwemera mpfire ku nzira naho zoba umwaka mugabo mve muri aba bazungu. Buca nomo. Ngo twiyomokere. Ego. Umuntu akazeyo ngo abakize. Mbega yemwe tuzobakira gute, tuzobakizwa niki? Mbega gushikayo hoho. Gushikaho si intambara. Oya, nzokwemera ngende. Nahazo amezi 6 turi mu nzira. Naho uzo umwaka ni mu nzira mugabo nzengaruke numva ngo sibo. Erega munuko guturashika. None gashaka utari burare munsi y'iki giti. Barundi kazi. Ubwa mbere tubatuma ko ngaha ku kirimba ngo mugume muyaga n'umwami. Muhamagariwe kuguma mutekanye aho muba mu mibano, aho mutemberana, mugume mutekanye, mukundane. Nihategwa igihugu cacu muvire hasi carimwe tukigwanire. Igihugu ni rwacu, nihahangame Abarundi n'Uburundi. Humura mwana, humura mwana. Hinge hace haza umukevyi arabe uyu mwana. Erega si umwana gusa, n'aba nyene barakeneye utwo bafungura bihereze. Erega baje bava kure. Umukevyi ari hafi nabarategura inturire. Banyagihugu, murabona imyaka ni myinshi tubanye neza. Nagomba rero tuyage kandi naramenye Ikirundi. Murumva ndavuga Ikirundi? Nagomba rero dukurana kanama gatoya. Nagomba icambere na mbere mubahe abategetsi babatwara, mubasonere, mubakorere. Kindi ntacyo nagomba ndababwire. Hajya rero nimibaze muri bamwe, ni muri bamwe muribona mwemwe mumeze mwemwe muri Abatutsi bajya n'Abahutu, ntimuri bamwe. Muravyumvise? Ego. Bajya panti ntimwavuye hamwe, mwaje muva imihingo myinshi ya kure na kure. Mwebwe rero nabakoranije kubera muriki muri Abatutsi. Muravyumvise? Yego, yavuze ati rero murabona ireta ihari nukugira tuyubahe, twonye natwe twubahane. Murabona turi ngaha, ati murabona yuko turi bamwe, turi ubwoko bw'Abatutsi, nuko twubahane. Yantanze ko akarongo turigororotse, ati mwese nuko nyene niko bimeze. Rero ati nico yaje kwifuza, naho tudasangira urukoba, naho tudasa, ati tuvuga dushira hamwe dusangire amahoro n'umutekano. Ngira ngo nivyo yavuze. Wewe tena ngaha muri indwi ntiwazanye ibikwiye. Nawe egera, wazanye amajya ngahe? Ntiyarakwena mba. Na wewe nawe ngaha bo mutandukane. Na wewe icara. Murashiramwe na je. Mugoye ku murongo. Murashiramwe mutware na je. Jahariya. Murakoze. Rabi imbere. Ryamira 8 mwese. Rabi imbere ryamira 8. Guma hamwe. Urabona? Igeze izomuta. Guma hamwe. Ninde yababwiye kunyagaza? Yemwe, jeho ndabujaniranje bugishushe. Mbega yemwe, mbega umuntu arahoga yemwe ga nawe aza kuza asanga bwahoze. Arabukiraga muka, ni igikatsi muka. Uraje. Urariye? Ndariye. Birantaye igati n'ukuri. Mbega uriko kurya gutyo bwonyene ntatuvunje vunje warondeye. Nadukura hehe naturondera gute? Urazi ko twahora dukoze intuze, twahora dukoze amata. Navyo urazi ko byose wabishikanye wahejeje, none wagoma nkoze iki? Nenyene numva nari nshoho. Oya reka nakuzanira rwanda nakubiki. Banza ureke nge n'ubu. Nagira nkuzanire. Mbega yemwe jewe ndarushobo. Tubanze tumare ubu. Huwa. Umugabo aragogwa abona. Ewe kiranga kiri umwe. Kubona umutsima naho ndawusomeza amata. Iyo amata ngombye kuyaruhuka. Mbega ntuzi. Nkarondera utuboga nkashiramwo mwisoro ryose. Shimira umwami. None mbona nakototse kubera abazungu. Wewe korose amasoro y'abandi. Ukaba warose amata y'abandi. Kazima amasoro y'abandi n'amata y'abandi yashitse amahoro. Ibi ituzorombendera n'utuboga nejo turaba turarondera mugabo dutekanye. Ariko nyenyere mbura utonda busomeza ngo nabazungu. Egweta. None wewe turagowe. Narinzi ko mfashwe. Mbega yo Kuba nashaka yuko kubona wewe bavuze ushaka yuko batubona ntibo baja kwinyageza ahandi. Baradukwegera uyu mugore. Uyu mugore aradukwegera. Turabowe Mana y'iboro. Oya sha. Jewe je ndiko ndabona gahinda. Nzosubira kupfa ngaha. Misi yose nzokwama ndi ngaha ku murango mva ngaha bwije. Atari mwijoro nta muntu akimbona muhira. Narigari mu kinogo. Ariko turatomboye. Muze murabe ntihagira abayo. None gashaje amagi n'amasoro gashaba dutuma ko atayo tugira. Nukwemera nyene tukabunda nta kuntu. Numa ntibaba batwumva. None oya ntawe twumva aha ni mu kinogo. Ni mu kinogo ntibatwumva. None gahembe. Ibi bintu gahembe tuzobikira ryari? Tubigire gute? Rwabigeni ntirimaga mu Opfu. Yaranse gufata. Ese inka biragoye je. Mbega yamaza yuko atayombona. Ngiriya jewe birimba muhungu nimaze kuja ku mfizi gatatu kose ndafata. Nayo je. Je mbere nzohava ndayireka. Basha. Oya mu. Oya ntavyo kureka. None ndangira umuti. Umuti nukuyihumuye. Nukuyihumuye. Ya umaze nukuri. Nukugura uwundi. Ari umunyu nayiha ni hamwe. Basha. Jewe ntaco niyagomba sinzogurisha amahera. Muraziragiye mwabaga. Yego. Gake. Mahoro. Gake. Zinka zose ni gwanyu. Yego. Umve rero mwabagabo. Izi nka muragiye. Amata mukama. Nuko yazindukana ibutware. Amavuta nuko yatondana. Kandi mukihenda mukazana ibidakwiye nukuryamira umunani. Ivyo byose mwarimye si ivy'iwanyu. None amagi rero nta byo kurya mwe na rimwe n'utuvuta ntawe uzorya ko na dukeye. Ugakora ko na rimwe. Amagi ni ay'abazungu. Kandi ibyo murima byose, ibyo mutunze byose, nta na kimwe murekuriwe kugurisha. Nta nka muri ibi bitungwa mutunze muzogurisha nimwe mutarose itegeko rivuye ibutware. Mwantegereye? Utazoza nanje muzonsanga. Sigare muraragiye. Ariko urumva agakunga ko kamara amazi. Oya, isanga ubusho bwose twororeye abatware. Ariko turagira izi nka zose zigiye. Ngo turagiriye abatware ngo n'abami ngo n'ibiki. Amagi ngo ntidukore. N'agahahaza no Ngo amagi ngo n'ay'abazungu. Rero bwabo ni ca gihugu rero si ic'iwacu rero cabaye ic'abazungu. Wumva ari ikiwacu gute kandi no mu mirima tutarekurewe kuja gusoroma. Mbega miliyoni y'ubukene. Jewe simbona iyo bizoherera ibi bintu. Kurundi kiragoye cyane ariko ndagerageza tugire umwami. Naganze umwami. Yego yego. Nagira ndababwire mwebwe muri abahutu, mwebwe muva mu Burundi muri ubwoko, mwebwe muri abahutu. Abatutsi amazuru maremare, mwebwe abahutu. Abahutu mwebwe beza. Ngo abatutsi nabo ngo bafise amazuru maremare. Urumva uyu muzungu ariko aradukebura tumenye ko twokwitwara muri ubu Burundi. Ati ntidushobora kumera co kimwe n'abatutsi. Ati nico gituma aje kudukebura abatutsi tumenye ko ari abatutsi natwe tumenye ko turi abahutu. Nimusome rusose. Soma rusose umwasi rutunde. Kiranga kiri umwe. Icyo ndagusavye. Ndagusabye ubwoya bw'inka. Uzoronka inka nyinshi, inyambo zuzuye akabande. Byose ngibyo ugiye kubironka. Kiranga cy'umwe. Je nashaka gusaba abana. Mfise abana 5, mugashaka abana 15. Kiranga kiri umwe. Jewe nasaba ko mwofasha nkaramba. Nkaramba nkazosubira nkamara imyaka maze. Uzoramba. Uzoramba urambukire ku gahinga. Murakoze gose. Kiranga kiri umwero. Jewe nanje nifuza umugabo. Ahamaze imyaka myinshi n'ukuri abo twapfukiye rimwe bose bafise abana 7, 8. Nanje nta mugabo ndaronka nagomba ntabaze yuko umundonkera n'ukuri mwe wamukotse. Umugabo uramurose. Ejo ku mugoroba uzoba wamutambanye. Kiranga kiri umwero. Nanje nagomba ndagusabe kwimbura. Ndarima nkarimarima. Yimfashe. Umwimbu nguwo uratashe iwawe. Muzorya muhage. Mwimbure byinshi. Nuko rero. Ibishego byariye se neza wanje. Numero yawe ni ngoma. Byariye byariye se neza wanje. Numero yawe ni ngoma. Byanyoye byahaze se neza wanje. Numero yawe ni ngoma. Ni ngoma goma. Ni ngoma. Numero yawe ni ngoma goma. Ni ngoma goma. Ni ngoma goma. Numero yawe ni ngoma goma. Numero yawe ni ngoma goma. Ubu turagiye. Ubu ndarushe. Niho abazungu iri hariya mu Burundi. None cha tuzoshika imana mbajyaye. Gatwambuke. Nafenyagaye. Ati maturi. Uhunga igihugu ndavukiyemo. Intwaro iyo i Burundi. Wowe ushaka cyakomesha. Yewe, ndorera asa kazi ko ndawe. Ihangane, byuka tugende. Gasha jewe nta bazungu no kwemera ko tubana nivyo bankorera. Ikimoko n'umuziko barabara n'umukobeko zagupfukamye mu nda. Ndabona warampenze. Sinacyo kuraba hamwe ejo. Bakambwira ngo sihuri. None je ntuzi iyo nari? He. Aho nararika ko hazoba hari inama we wari. Jewe kuva hirya y'ejo ndarika inama icibejo. None muri iyo nama ho bavuze ibiki? Reka wa muhungu. Narahomvye. Reka wa muhungu. Batudondagura ibintu vy'imigambwe. Nanje ntazi iyo bita umutwe. Nuwonyica ngo n'umwana w'umwami ngo aho yari kwiga i Buraya ngo yaje ashinze umugambwe ngo witwa Uporona. Ngo witwa Uporona? Yego. Ivyo nivyo badusiguye. Mbwa jewe urantangaza. Naho ntagiye mu nama. Je ndafise agapapuro nama ngendana. Urakabona? Yego. Ehe ngaka. Handitse kw'imigambwe. Imigambwe. Ine. Vyanditseko. Wavuze Uporona gusa? Yego. Niwo nivyo nzi. Ehe ndakwereke. Hariho PDC. Hariho PDR. Hariho Uporona uhejeye kuvuga. Hamwe na Pepe. Nivyo barabitudondaguriye. Iyo yose barayidondagura. Barabivuze. Barabidondagura. None ntumva ko ndagusumbya naho ntagiye mu. None ko wize. None ivyaho tuzobikwigwamo. Oya je nzoba ndakubwira ingene bizomera. Reka turindire turabe iyo bizoherera. Urumva rero ubu ico nabahamagariye ngomba kubabwira muri iri shahuri yuko mutegerezwa kwimba imiserege. Ndabereka aho muzoshira amashure, aho muzoshira amavuriro, naho muzoshira amazu yanyu. Muranyumva? Ntituvyumva neza kubera imodoka. Izo modoka ni iz'abazungu ziriko zirahita aha, bariko bararaba ko twakoranye, ko aho basanze twakoranye turi mu mashahuri nk'aya bararyoherwa. Muravyumva? Ubu rero n'abagore abagabo babo batahari nabone bazoza gukora, kandi uzokwinetagaza azocibwa ihadabu kandi ahanwe. Abagabo namwe ntimwibagire kuzoguma murondera ikori ry'umutwe, kandi muriko muraca imiserege. Utazobikora ehe ni hadabu, ni igihano gikomeye. Muranyumva? Ubu mu mwanya ngira nje ndabapimira ama yadi muzokorerako umwe wese azihejeje azoca ataha. Nukuvuga ni 8 8 8 8 ntimuzozikora. Nimuve hasi rero canke mu ndabe nyene ntavuka ndabapime. Aha numwe yose nabatanze kuzambara ye mushinga sawa yewe gaye eka namwebwe akire asha nzogucana inkwi zaheze nari ndaye ubusa somase nawe wewe amaze kuruka amagi rwamaheke mwiri umufasoni wawe ariyega Seguyu. Yokutanga gushika ngaha. Seguyu. Ariko ndihereza. Yarahari ntibatubwiye ngo ntusiyari warahari. Rwamaheke. Ndazi ko atari kureka ko. Nyakugira imana. Nako karahiye karahoze. Burya je ndanywa inzoga y'umutobe. Nimusomere usose mwanya guheza gigomwasi aya masaha amatangazo arageze twumvire ego amatangazo arageze mfasha ntibamfashe bano bafaswe we niwe uzi kuyuguru dore ndaba nimumfashe niwe uzi kuyugurura ni kwawe. Nkozako. Oya bana. Banza usome. Turajana kuri yo noyimira. Oya sha. Oya mutunumire umva amatwi. Egera. Mwumva amatwi twumvire amatwi. Usanga yagezeho nta ngorane. Amajwi ariko arumviriza. Ugurura gose. None reka kuyogora. Umviriza. Barundi kazi mwese. Itangazo. Mumenyeshejwe ko ejo buca muja gutora. Umugambwe wose uzotsinda nuko uzoca ushinga leta. Ndavyumvise. Ejo ngo namatora. Amatora. Reka numvirize, reka numvirize. Babivuze baguma babisubiramo yuko ari amatora. None wewe uri radio. Ko tubavuze sinumvise neza. Bavuze ngwi. None ndabatera inkuru. Jewe buca ntora PDS. Ego nivyo ndabizi cimaze. Jewe ico nzi nzotora uprona. Na jewe dutore PDS. Uzotora nde? PDS. Uzotora nde? None umvira abandi bose bavuga ko bazotora iprona. Nta bwenge bafise. Umviriza. Nzotora umugabo badasigana. None ga mugore wanje. Nzogenda gutora PDC. Nawe utore iprona. Je tuzosubira kubana. Iprona ni ngo twikukira ngo tuce twikukira ubunyene. Haragera. PDC umvira. Havuga umwumwe, havuga umwumwe. Havuga umwumwe. Umvira havuga umwumwe ivyo bintu ugomba uzane. Wewe ivyo bintu ugomba uzane. Bamucakaye nyene. Ivyo bintu ugomba uzane. Mbeko PDC ishigikiye ko atakwikukira ubu n'ingoga. Twikura abazungu badufashije bakatuzanira amasengero, bakatuzanira amashure, bakatwereka n'iyindi migambi imbuto zivuye iwabo byose bakatuzanira. Haragera turakwiza. Ni isoni. Iprona nayo. Yo. Urumva ivyo byose nitwe tuzokwikukira. Nta kiboko, nta kabgayi, nta ki. Reka rero ndababwiye jewe. Ingene ndabire iprona. Umva ijambo rya nyuma. Jewe nzovyiyumvira ejo. Intwaro rusangi ituma abantu bose bangana. Imbega zabo ngizo zirikayangana. Baje bakurikirana ku misozi berekera ibiro vyo gutora biri. Ngabo rero bashitse mu rugo rw'itora bubatsemo utwumba abantu batoreramo bagashobora kubona kwibanga ryabo. Uwundi mutozi akacaza imbere y'ibiro y'itora. Basubira kuiweza ikitabo c'ikori n'ikitabo c'abatora. Mukumba ko kutereramwo utora wese aba ari wenyene, nta n'umwe ashobora kuzomenya uwo yitoreye. Hanyuma aca yaka umunyenama igitabo ciwe. Ahejeje kumushirako ikashe yatoye, umutora aca ataha anezerwe ko yatoye. Utwumba two gutoreramo ni twinshi. Hari aho abatora bagumwamo umwanya utari muto kuko ukuchagura neza kugora, kandi kwa abandi bamwe batazi kwandika n'ingoga. Abatora bakurikirana umunsi wose babaye benshi, naho abasigaye bazogaruka bukeye kamurusha ubwenge. Muri ico gihe abari hanze bakomeza kuharira ku rubaho bandika amazina y'abifuza gutorwa. Nze kuhazitira ntibaze banyeneshereze abibitunga. Nimusomye nanje. Somya. Somya nanje. Ryashano. Aho rumpuka. Ryari iryo. Y'umukecuru nanje. Hari abantu benshi batazi akamaro k'igikino ninde. Ego bakina batwenzi, ariko je nkama ndavyibaza ninde ababariwe. Akenshi usanga ari jewe, atari jewe usanga ari wewe, atari wewe nindega yemwe. Ninde atazi ninde kandi avaho i Burundi? Ni showbiz dufata twese, n'abaragura ntibabibagira. RTNB igiye kuba kamera, ingene mukina je ndavyemera, kuko mukina muduhanura iyo twibereye muhira. Tubakurikira ku mateleviziyo, utayifise afise iradiyo. N'igikino mu bikino gikuru gifise impanuro umuyoro. Big up kwa Kireko, reka bari wewe mperako, kesho urazakina ibitubako, karorero nako nako. Sirako, hey, nimwumvireho mubonereho n'abandi bafise izo ngeso bazigezaho. Shigikira nindi hanura abana n'abatama, kandi bagakina bisunga imico kama. Tuvamwo yose twayivamwo, kino ninde kiratwigisha no kubivamwo. Ninde irahanura, ninde iravura, ninde iraduha, ninde irakwakwa. Tuvamwo yose twayivamwo, ikino ninde kitwigisha, ninde ihanura, ninde iravura, ninde iraduha, ninde irakwakwa. Ninde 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 mpanuro kuri twe twakuze tuyumva. Ibihangange Kireko munyari kimomoto kuwaba mwuga, n'abandi ntarinze kuvuga muragatera imbere tere muduga. Ninde sagakino gusa mukinye muba mufise ico muvuga. Yuze ni rest in peace kuririsha rigwapfuye uri muto. Uzotwama ku mutima ntituzokwibagira uko wari umuco. Wakina utanga impanuro rusange ku bakuze nturubyiruko. Ninde si ibikino gusa batanga impanuro sivyo gukina uko. Ndavye ninde ituma ntwenga nkibagira imibabaro mba mfise. Bakina ibintu bitwega bahanura bitwi bito byahise. Ninde n'umunezero kuri so na nyoko utarubizi bimenye. Ikunda abana n'abatamu umwana agibonye aca ahora burya imeze nk'ibenye. Ituma wiyumva ico utaruhiravye ugacika umutunzi wa rusanzwe ukenye. Ituma nshasha inyiyo mfise umujinya nkiyumva ko nambaye niyo mbona. Ndakunda Magi, Bernadetta, Philippa, Liseria, Adrienne, Stani na Deo, muraba mibireresi Burundi. Tuvamwo yose twayivamwo, kino ninde kiratwigisha.